Komandu Jerál PNTL ho F-FDTL hala'o inspesaun ikus ba forsa-tarefas ba kada unidade no fó orientasaun ba membru sira atu fó seguransa másimu durante vizita Amu Papa iha Timor-Leste. Domingu loron 8 fulan Setembru ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, akompaña husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Henrique da Costa, hala'o inspesaun ikus ba postu militár no PNTL, hanesan iha Portu Navál, Motael, Kampu Navál, Lijeira, Unidade Falintil, inklui Tasi Tolu. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, haree forsa rua ne'e preparadu másimu hodi simu no asegura seguransa durante loron tolu vizita Sua Santidade Papa iha Timor-Leste. Tuir Falur, vizita Amu Papa mai Timor-Leste ne'e hanesan eventu estraordináriu ida. Tanba ne'e komandu envolve pesoál forsa hotu, tantu espesialidade no mós polísia rezerva, hodi asegura seguransa durante loron tolu Amu Papa iha Timor-Leste. Aktu ida ka, eventu ida ne'ebé estraordináriu. Tanba ne'e mak envolve ita-nia rekursus ho pesoál, forsa hotu-hotu, espesialidade hotu-hotu. Imi operasoens espesiais nian, iha polísia de rezerva, iha buat hotu ita aplika hotu kedas. Ne'ebé ha'u maiór responsabilidade, maiór preokupasaun. Katak imi hotu tenke sente katak todan boot ida imi-nia kabaas. Imi rona ha'u ka lae? Imi hotu tenke sente ida-ne'e. Dezde soldadu to'o iha komandante sira leten. Dezde pesoál lojístika to'o pesoál sira operasionais. Hotu-hotu tenke sente dehan buat todan ida ita-nia leten. Kuandu sente dehan todan, entaun ita preokupa atu hala'o. Preokupa atu hala'o oinsá, halo nusá, halo di'ak. Sobretudu halo di'ak. Ne'ebé ita-boot sira treinadu ba ida-ne'e. Ita-boot sira preparadu ba ida-ne'e. Ita-boot sira simu doutrina ba ida-ne'e. Hanesan ne'e ka lae? Hanesan ne'e ka lae? Buat uitoan mak ha'u hakarak observa iha ne'e. Iha ne'e ami na'in-rua mak hamriik iha ne'e. Tanba imi forsa rua mak iha ne'e. Entaun entre imi forsa rua ne'e, imi iha ida-idak ninia doutrina. Maibé doutrina ida mós mak halibur ita, mak objetivu no misaun. Ne'ebé define ona iha orden operasaun. Define ona iha orden preparatóriu. Define ona iha orden suplementár. Ne'ebé imi tenke hala'o tuir ida-ne'e. Hala'o tuir ida-ne'e atu di'ak ne'e determinante mak imi ema. Imi ema ne'e. Tanba la'ós surat mak determinante. Ema mak determinante atu implementa. Atu ema ne'e determinante. Ó-nia estatutu fíziku ne'e tenke maka'as. Ne'e mak treinu fíziku. Ema ne'e determinante. Ó-nia morál tenke forte. Ema ne'e determinante, ó tenke asimilasaun krítika kona-ba doutrina sira ne'ebé ó aprende. Ó hatene aplika iha realidade. Ó hatene aplika iha ó-nia servisu loroloron nian. Estão a compreender? Estão a compreender? Entaun ida-ne'e mak ami fó hanoin ba ita-boot sira. Ami mai lori ai-moruk mai. Lori la'ós lori buat masin-midar mai. Ai-moruk mak kura ita. Masin-midar halo ita moras. Ne'ebé imi tenke entre imi koordenasaun di'ak. Ema ida de'it, laran ida de'it, neon ida de'it, espíritu ida de'it, klamar ida de'it. Só nune'e ita bele sai susesu di'ak. Imi rona ka lae? Imi komprende ka lae? Atividade inspesaun ne'e, ekipa Pombu Mutin lidera husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL no Komandante Jerál PNTL ne'e, inklui ekipa konjunta sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.